Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma miba. Ŋkɛɛ nyɛ awo la, awo bo shi, wo bo, wo bo shi. Kɛ kusum nɛɛ mli. Labia, wɔbɔ omanye. Wɔte shi maŋkɛ tamɔ, atswa tamɔ three. Wɔna akɛ shi mɔ fɛɛ mɔ white white, mɔ fɛɛ mɔ hiɛ dɔ. Tsɔse wɔ kusum ni wɔyɔɔ mli bianɛ, wɔ ni wɔfeɔ nɛɛ. Yoo, ŋmɛnɛ, bɛ ŋmɛnɛ Hɔgbaa, Tsɛmɛi Hɔgbaa, Niimɛi Hɔgbaa, Naamɛi Hɔgbaa, Gbɔbu Mawu Hɔgbaa, Gbɔbu Hɔgbaa ji ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ni wɔkɛdamɔ biɛ nɛɛ leebi aloo maŋkɛ nɛɛ. Ŋmɛnɛ kusum ni wɔtsuɔ nɛɛ ji kusum pɔtɛɛ ko ni atsuɔ haa Ga-Dangme fɛɛ. Ni kusum nɛɛ haa wɔkaiɔ wɔblema yinɔ saji ni wɔhiimeji gba wɔ akɛ, Ga-Dangme Hɔmɔwɔ yeli lɛ, akɛ ni wɔfee Gamɛi wɔduɔ nii yɛ ŋmɔshi. Ni nɛkɛ ŋmɔshi nii nɛɛ kɛji be shɛ ni esa akɛ ayakpa ni akɛba, ayakpa klɛŋklɛŋ nɔ ni akɛbaha Gbɔbu Mawu. Ni ejɔɔ nɔ eha Ga-Dangme fɛɛ. Kɛkɛ efee nakai lɛ, eha Ga tɛtɛ kɛ tɛtɛ fɛɛ hegbɛ ni ŋmaa baanyɛ aya wɔdaa mli. Ni wɔ aba atrã he ni mɛi le akɛ atsɛɔ lɛ akɛ oyi biɛ, ni abawoɔ Adai bii yɛ jɛi, ni akɛyaa Nungua. Anyiɛɔ nane naa, awooo tokota, akɛyaa atrã he, ni akɛyahaa wɔbɔlɔ Mawu lɛ, ni ji Otetepɔŋ, ni lɛ ejɔɔ nɔ. Kɛji wɔshɛ wɔbɔbɔ mli ni ji Nungua mli lɛ, abaashwã eko yɛ jɛi blɛoo mli kɛha Tsɛ Ofe lɛ kɛ wɔwɔi ni bu wɔhe akɛ lɛɛlɛŋ, niyenii ni wɔnyɛ Ashiele Ogbeyoo, ni ji Ga fɛɛ nyɛ awo, ni huɔ ŋmɔshi nii, aloo ejɔɔ wɔ, ni nu nyɔɔ, aloo bleku shwieɔ shi, ni wɔniyenii kuɔ haa wɔ. No ji nɔ ni hewɔ ni wɔba biɛ ŋmɛnɛ nɛɛ, ni wɔbawo, ni wɔkɛbote ewu lɛ maŋ, ni ji wɔbɔlɔ Mawu we lɛ, kɛkɛ gbɛ ejɔ dudududu eha Ga-Dangme fɛɛ, ejaakɛ ni wɔfee wɔkusum nɛɛ pɛ, ebaaha gbɛ agbele, Ga Mashi hu baanyɛ efã ŋmaa, kɛ maji krokomɛi ni shwieɔ sɛɛ hu enyiɛ sɛɛ nakai. No hewɔ wɔba atrã he ni wɔkaiɔ akɛ, mi lɛ kɛfee misumɔɔ mikɛ Biblia toɔ nii ahe, shi tsɛmɛi ha wɔle akɛ hɔmɔ ko ni ye wɔ blema ni atsu mɛi kɛjɛ kɛtee Misraim ni ato wɔ ŋmaa kɛba ni aye lɛ, no ji nɔ ni wɔtsaa nɔ lolo ni wɔkai wɔfee nɛɛ, nakai ji bɔ ni wɔtsɛmɛi kɛɛ. Shi wɔ nɔ ni wɔkɛɛ ji akɛ Gamɛi, wɔduɔ nii, ni wɔkpaa nii, ni wɔkɛtoɔ, ni wɔ Hɔmɔwɔ yeli lɛ, nibii enyɔ akɛyeɔ Hɔmɔwɔ. Akɛ ŋmaa ni ji abele kɛ nibii krokomɛi ni fata he lɛ. Kɛkɛ akɛ loo, kɛ ona ni akumɔ shi nii, ni ji ŋmɛnɛ ni abakumɔ shi nii, ni Ga Mashi hu baafa ŋmaa nɛɛ pɛ, no sɛɛ abaabule ŋshɔ, abaatao tsile kɛ sɛɛ bii komɛi ni fata he lɛ, kɛkɛ akɛba. Kɛ wɔna nɛkɛ nibii enyɔ nɛɛ pɛ, ni tsɔɔ akɛ wɔyi eshɛ akɛ wɔbaaye wɔgbijurɔ ni ji Hɔmɔwɔ. No hewɔ nibii enyɔ nɛɛ ni wɔye nɛɛ, no ji nɔ ni akɛyeɔ Hɔmɔwɔ. Tsile kɛ abele ni akɛbaajɛ adaayibii, aloo akɛbaajɛ ŋmaa ŋmɔ mli ni akɛba. Kɛkɛ atee ŋshɔ mli hu, abi Tsɛ Ofe akɛ, kɛ ona okɔmi mli, aloo ona oniyenii pɛ, esa ni ona loo efɔ̃ nɔ. Wɔbaabote ŋshɔ mli hu, ni abaabi ŋshɔ mli hu, ni amɛbaaha wɔ loo, ni wɔkɛbaafata wɔŋmaa nɛɛ he, kɛkɛ wɔnyɛ wɔkɛgba wɔkɔŋ ni ji Hɔmɔwɔ loo wɔkplejoo lɛ. Kɛkɛ efee fɛfɛo. Wɔ line ni ato sɛɛ nɛɛ lɛ, nakai ji bɔ ni wɔtsɛmɛi kɛɛ. Ani line ni ato kakadaa nɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni nyɛɔ ejoin line lɛ, wɔna akɛ mɔ ko hu hiɛ line. Kɛ nibii kɛ wɔgba sane. Yoo, bɛ line ni ato nɛɛ, jeee mɔ fɛɛ mɔ kɛkɛ ni join line. Mɛi ni wɔtsu amɛhe, ejaakɛ kɛ akɛ bo miiba, nibii pii kɛ hei pii ni atsɔmɔ adidɛŋ kɛ nibii yɛ gbɛ nɔ. Wɔtsuɔ amɛhe jogbaŋŋ yɛ Gbɔbu Koo mli, ni wɔkɛ amɛ ba Antra yɛ, he ni wɔ Nii Okanshaŋ yɔɔ maŋtsɛ yɛ, ni abatoɔ nɛkɛ nibii nɛɛ ni akɛyaa wɔbɔbɔ mli. Line aloo tsei ni ahiɔ yɛ dɛŋ lɛ, atsɛɔ lɛ akɛ Shami tsei. Ni Ofoebii ji mɛi ni bɔɔ he mɔdɛŋ ni amɛna akɛha Nungua maŋ, amɛ amɛ-provide, aloo ni blɔfo baakɛɛ amɛ amɛha Nungua maŋ nɛkɛ tsei nɛɛ, akɛha Bɔɔ Mawu. Ni no hu lɛ akɛtsuɔ kusum po pɔtɛɛ kɛji eshɛ gbɛjee aloo wɔwɔji naa fɛɛ, tempɔŋ aloo kpaŋkpiŋ ni yɔɔ naa, ni haa wɔkadi akɛ oo, akɛ tokota eyaaa biɛ, aloo biɛ akɛ nane folo ni nyiɛɔ, akɛ nɛkɛ tsei nɛɛ yatoɔ nɛkɛ okadi nɛɛ, ni ji bɛ kɛ eshɛ gbɛjee Jufɔ. Hewɔ lɛ hu eyɛ nitsumɔ ni etsuɔ. Shi wɔ adesai hu ni wɔhiɔ hu lɛ, wɔkɛwaa wɔhe kɛ wɔtsɔ he ko ni shane kɛ ŋmɔtɔ kɛ he komɛi ni bɛ jogbaŋŋ lɛ, wɔkɛ nɛkɛ nibii nɛɛ waa wɔhe ni wɔkɛnyiɛɔ, bɔ ni afee ni mɔ ko akagbee shi. Shi akɛ eyɛ naakpɛɛ hu yɛ wɔ Ga-Dangme loo wɔbɔbɔ kusum naa. Nɛkɛ nii nɛɛ, mɔ ko egbeko shi dã, mɔ ni tereɔ adaayibii hu lɛ, emɔɔɔ mli. Nakai ni. Nakai nɔŋŋ Shami tsɛ hu, emɔɔɔ mli. Nakai ni. Ni mitao mabi bo sane kwraa. Ni efeɔ okadi akɛ lɛɛlɛŋ, wɔyɛ Nyɔŋmɔ ko ni wɔjaa, ni atsɛɔ lɛ akɛ Bɔɔ Mawu. Because wɔna akɛ shi kɛ etere lɛ, emɔɔɔ mli. Shi ekɛ hewalɛ ko nyiɛɔ. Ni kɛ onyiɛ sɛɛ pɛ, bɛ obaalaaje. Kusum nɛɛ, te ona, otao ni, like, makɛɛ lɛ akɛ shi, ani mawie lɛ bɔ fɛɛ akɛ shi, mɛni ji o expectation akɛ ebaaya lɛ? Wɔgbɛkpamɔ, nɔ ni atsɛɔ lɛ expectation, blɔfo mli lɛ, wɔgbɛkpamɔ ji akɛ, kɛ akɛ adaayibii nɛɛmɛi tee lɛ, ekɛbaashɛ Krowɔ mli, aloo ekɛbaabote Nungua mli shweshweeshwe ni nɔ ko kwraa baaa, ejaakɛ ni akɛ mɛi tee nɛɛ, ni atsɛ Tsɛ Ofe lɛ, ni asɔle ashwie nɔ, ni abi wɔwɔji lɛ, ni amɛbu ehe, ni amɛkɛ lɛ ashɛ shweshweeshwe, bɔ ni afee ni Ga-Dangme anyɛ aku ŋmaa. Wɔhemɔkɛyeli kɛ wɔgbɛkpamɔ ji akɛ ebaafee pɛpɛɛpɛ nakai taakɛ bɔ ni wɔle lɛ daa. Ni kɛ onu wɔsɛɛ sablaŋ nɛɛ ni apaa nɛɛ, Mawu oo, Mawu oo, Mawu oo, olɛŋɛ bi olɛŋɛ, ko kɛ ehe, ŋmei, titi agbɛ. Odooma, makɔ nene, makɔ ima, bɔle ato ima, aflaŋgaja, kimbi kim, bribi, bribi, klɛŋklɛŋ budu, ekɛɛ lɛ ji mɔ ni ba klɛŋklɛŋ, ni lɛ yɔɔ dani abɔ je, ni lɛ yɔɔ, ni jeŋbii yɔɔ, ni wɔ lɛ ji Bɔɔ Mawu lɛ, ni wɔ ni abaapaa lɛ sablaŋ nɛɛ fɛɛ, ni akɛbaa mɛi teŋ pɛ, ehewalɛ kɛ nɔ fɛɛ nɔ boteɔ mɔ ni tereɔ adaayibii lɛ mli, ni ekɛyashɛɔ. Wɔna akɛ shikpɔŋ ejɔ. Ni wɔna akɛ shikpɔŋ bɛ lɛ ko bɔ ni Nyɔŋmɔ nɛ hu kɛfata he. Ona nii lɛ, mɛni ji nɛ challenge kɛyɛ nɛkɛ kusum nɛɛ mli kɛ nɛɛ fɛɛ? Yoo, tamɔ bɔ ni owie nakai lɛɛlɛŋ, ni wɔyaa nɛɛ, wɔbaafo maji babaoo. Ni maji lɛ ekomɛi, nu yɛ gbɛ nɔ, faji yɛ gbɛ nɔ, kpaakpo yɛ gbɛ nɔ, kaje yɛ gbɛ nɔ, bui yɛ gbɛ nɔ. No hewɔ wɔ challenges lɛ aloo wɔnaagbai komɛi ji enɛɛmɛi. Hewɔ esa ni wɔ mɛi ni wɔnyiɛ sɛɛ nɛɛ fɛɛ nɛɛ, wɔkwɛ jogbaŋŋ, atɛɛɛ mɔ nane sɛɛ. No hewɔ ni anyiɛ nɛɛ, esa ni gbɛi ahi wɔteŋ, bɔ ni afee mɔ ko akatɛɛ mɔ ko nane sɛɛ. Nakai nɔŋŋ kɛ onyiɛ, mɛi ni yɔɔ hiɛ, ni ji asafoiatsɛmɛi ni buɔ he kɛ nibii lɛ, amɛ hu amɛkwɛɔ ni amɛfeɔ sure akɛ abaatsɔ gbɛ kpakpa ni ja, bɔ ni afee ni oshara aloo adidɛŋ ko akana mɔ ko. Shi tamɔ wɔkɛɛ, Akɛni Bɔɔ Mawu yɔɔ, ni wɔyɔɔ nɛɛ, lɛ nɔ ko kwraa esaaa mɔ ko, oshara ko sharaaa mɔ ko. Ni wɔbaaya shweshweeshwe, wɔyashɛ Krowɔ mli. Obaada bo shi. Obaatsa nɔ kɛ wɔshɛ mli. Yoo, nyɛ fɛɛ. Ho, ho, yɛ mli, ho, be, ho, yɛ line. Dabi, dabi, mitɔ mana line. Hey, mami, mami, mami. Afee nɛ, afee nɛ. Otsa mɛi ba nɛkɛ nɔ, nyɛhaa ni eba nɛkɛ, eba ni nyiɛ nɔ, eba ni nyiɛ nɔ. Ani eba ni nyiɛ nɔ, jɛmɛ shani. Blɛ oo, blɛ oo. Efu, efu, efu. Chale, tsa so jɛi, tsa so jɛi. Hey, hey. Ma so. Onye, onye fi adi mɔ. Oh, chale. Nyɛhaa jwɛ fioo, obaifã, nyɛhaa jwɛ fioo. Nyɛhaa jwɛ fioo. Lai, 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 bote lai yɛ, bote lai yɛ. Afi nɛɛ, afi nɛɛ, kɛ okwɛ bɔ ni nyɛmɔ yɔɔ, mɛni challenges yɔɔ mli? Because ona akɛ Nyɔŋmɔ nɛ, shikpɔŋ hu lɛ, ona akɛ shikpɔŋ efɔ. Mɛni challenges yɔɔ afi nɛɛ nyɛmɔ nɛɛ mli? It's a normal thing. Normally, nɛkɛ nɔ yɔɔ. Anytime ni abaawo abele lɛ, either Nyɔŋmɔ baanɛ a day before, aloo day ni abaafee, Nyɔŋmɔ baanɛ, aloo after, Nyɔŋmɔ baanɛ. Nɔ ko kwɛ, kɛjɛ nyɛ fɛɛ, Nyɔŋmɔ nɛ. Mɔ lɛ fɛɛ, weather fɛɛ cool. Nɔ, ona lɛ ko ba. Mɛni ji ogbɛkpamɔ akɛ shi abele ni wɔwo kɛjɛ oyi biɛ, ona akɛ nɛkɛ otɔ ni eya lɛ? Gbɛkpamɔ ji, wɔsɔle akɛ Yehowa Nyɔŋmɔ aye wɔ. Koni daa nɛɛ wɔya nɛkɛ nɔ, enɛ showcase wɔ Ga-Dangme, wɔkusum. Ni wɔyɔɔ ni nakai kusum lɛ, eko bɛ, eko, eko. Mɔ ko bɛ ni ebaatere abele kɛjɛ oyibi. ni ewoɔ Otokuta. Ebaatere Tsamitso ni ewoɔ Otokuta. Ni enyiɛ kɔmɔ miles ni ojɛ Oyibi. Abaashɛko lolo. Kɛjɛ maŋkɛ 2 o'clock ni afee. Ni ayɛ ni aba lolo ashɛko biɛ. Ashɛko Santɔ. Ni abaashɛ Nungua po. Wɔna akɛ wɔhiimeji lɛ, amɛnyiɛ jogbaŋŋ. Amɛfee kusum jogbaŋŋ. Wɔfa akɛ kusum lɛ ni wɔhiimɛi fee lɛ, wɔnyɛ wɔfee mɛni? Wɔtsa nɔ. Ejaakɛ hiimɛi kɛɛ blema kpaa nɔ afeɔ mɛni? Atsaa. Bianɛ wɔshɛ Santɔ, wɔna akɛ mɛi ebua biɛ pii ni amɛnɛ abele aba. Abele, mɛni jɔɔmɔ yɔɔ mli? Jɔɔmɔ ni yɔɔ mli ji akɛ be ni wɔhi Misraim lɛ, ni hɔmɔ ba, ni Yehowa Nyɔŋmɔ tsɔ niyenii, eha ni mana ba. It was symbolic of nɔ ni happen yɛ Misraim, no nɔŋŋ ni wɔfeɔ jɔɔmɔ niyenii. Hɔɔ, kɔkɔɔkɔ ba ko ni mana ba, ekɛɛ kɛ eye ta, nɔ ni baashwa, ejɛ kɛshwa. Eha kooloi ni amɛye. Hɔɔ, the same thing wɔfeɔ. Kɛ abakɛ abele lɛ ba, jɔɔmɔ nɔ ko ni. Jɔɔmɔ nɔ ko waa ni wɔkɛshwɛɔ. Kɛ abele lɛ sɛɛ, kusum krokomɛi ni fata he, no lɛ, wɔhii lɛ, baanyɛ amɛgbala mli, jɛmɛ jogbaŋŋ. Mɔ, wɔda bo shi. Yoo. Migbɛi ji Asafoatsɛ Kamisa, Otema Asafoatsɛ, klɛŋklɛŋ mɔ. Mi hu migbɛi ji Asafoatsɛ Bokiti Tata. Yɛ Zukpe yɛ mi. Yoo, mɛni, nɛgbɛ oyɔɔ lumɔ yɛ? Ofainɛ Santɔ fɛɛ manyɛ. Santɔ manyɛ. Yoo, ŋmɛnɛ wɔna akɛ, ni wɔshɛ biɛ nɛɛ nyɛmɛ wɔ, mɛni wɔnyɛmɛ wɔ yɛ biɛ? Mɛi ni akɛ aba yɛ biɛ aba. Koni wɔ fɛɛ wɔnyiɛ sɛɛ ni wɔkɛya, wɔbi nɔ ni wɔkpa lɛ kɛya biɛ. Ni afi nɛɛ ani wɔba mla loo wɔsɛɛ gbala shi? Fɛɛ akɛ fɛɛ ehi wɔ maŋ, nɔ fɛɛ ni mɔ fɛɛ ehi. Shi nyɛna nyɛle akɛ shi ashɛ biɛ ata. Ofainɛ ashɛ biɛ ni ata, wɔmɛ. Yoo, yoo, oyiwaladɔŋŋ, oyɛ ŋaawoo ko kɛha maŋbii. Fɛɛ akɛ, nɛ awie afi nɛɛ, nɔ ni pɛ ni makpa fai ji wɔ fɛɛ, ekomefeemɔ ni yaa. Efɛɛ ni shɔ, no ji nɔ ni mikɛɔ mɔ fɛɛ mɔ, ekomefeemɔ. Ejaakɛ ekomefeemɔ bɛ wɔteŋ, nɔ ko nɔ ko bɛ ni wɔbaanyɛ ni wɔfee. Oyiwaladɔŋŋ, shikome ekoŋŋ ogbɛi. Ofainɛ atsɛɔ mi Naa Bɔle Abɛbi ni ji Santɔ manyɛ. Yoo, oyiwala. Rabitu, Santɔ Jɔɔ Maŋtsɛ, klɛŋklɛŋ. Yoo, mɛni ji nyɛhesaamɔ kɛ abele lɛ mli? Nyɛbaafee nɔ ko pɔtɛɛ yɛ biɛ? Wɔfee nɔ ko pɔtɛɛ yɛ biɛ nɛɛ, ejaakɛ afi, ji mɔ fɛɛ mɔ ni afi nina lɛ. Ni klɛŋklɛŋ wɔmiida Yehowa shi, ejaakɛ mɛi komɛi kamɔ mutsiri, Nyɔŋmɔ duromɔ naa, nɔ ko nakai nɔ ko wɔteŋ mɔ ko. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, nɔ ni yɔɔ kuku fo ji akɛ, wɔ Gamɛi, aloo wɔ Nuŋuamɛi afi nɛ. Wɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ wɔtsɛmɛi fɛɛ mɔ ni yɔɔ maŋsɛɛ kɛ ekokomɛi ni amɛbafata wɔhe, koni wɔkɛye afi lɛ. Yoo, ani, mɛni kusum nyɛbaatsu yɛ biɛ kɛji abele lɛ shɛ Santɔ? Ejaakɛ amɛshɛ biɛ amɛta. Kusum ni wɔbaatsu yɛ biɛ nɛɛ ji wɔkɛ nu baashwie shi. Nakai ji bɔ ni afeɔ kɛjɛ blema wɔ. No ji kusum ni yɔɔ ni wɔbaafee. Koni, mɛni no adamɔ shi eha? No damɔ shi kɛha kunimyeli. Wɔgbɛi naa ajɔ, kɛjɛ biɛ kɛya, ni efee omanye sɔŋŋ. Yoo, oyiwaladɔŋŋ, shikome ekoŋŋ ogbɛi. Migbɛi ji Nii Santɔ Jɔɔ. Yoo. Yao. Yao. Another time. Minister, ni efee jɛmɛ wɔyɛ sure akɛ shi, nakai, akɛ nɛkɛ, akɛ nɛkɛ, kɛ eyafee nɛkɛ, nɛkɛ fɛɛ sɛɛ. Mɔ fɛɛ ni wɔgbɛi. Nii Bɔkete Azuadi. Wɔmiikpele jio jio, wɔmiiwo jio, shi amɛbi. Enɛ ha akɛ biɛ tsɛ, amɛfɛɛ nɔ fo jio. Wɔnɔ, it's quite unique. Ga-Dangme nɔ yɛ Israel. Ona bɔ ni jio. Tsutsu lɛ, wulɔmɛi ji mɛi ni yɔɔ. Akɛni nibii tsɛ ko wɔ kɛ mɔ jama. Shi nɔ ko fite ko, atsa fɛɛ kpa. Kɛ nyɛ akɛ, afi nɛɛ Ga-Dangme wɔwo yi. Fɛɛ tsu akɛ, nibii fɛɛ, kɛ Ga-Dangme maŋbii, akwɛ. Wɔbu afi nɛɛ. Momo, kɛ mabi bo lɛ, mɛni experience ni ona yɛ abele wumɔ lɛ? Ani enɛ ji oklɛŋklɛŋ aloo ona experience? First time. Miijo kpele waa for the past 26 years. Misɛɛ jɛ. Miijo kpele waa. Ni awo mi ni first time. Misɛɛ miijo sukuu. Mɔ ni bashi, bashi. Bashi biɛ. Mama fɛɛ. First time. Okay. Saa da yi, te sɛ yɛsɛ bɛduru na nkurɔfoɔ deɛ ɛfa hyɛ kɛseɛ te sɛ, ɛmɛ no kɔ pa sɛ ma bɛka ho. Sɛdeɛ me nua no kyerɛkyerɛ mu, meyɛ ba ka metumi ka nka ho. Meyɛ ba ka metumi ka ho. Ɛyɛ bɛ mi sɛ, yɛ nua no, ɛyɛ sɛ, ɛyɛ bi a da ma kyɛ. Ɛde kyerɛ akyiri mma, yɛ nua no, yɛ mma, yɛ nana no, sɛ yɛ culture, yɛ tuntuni mu. Wotu twene a na wayera, wokɔfa obi deɛ na wofi sɛ ɛyɛ wo deɛ a wommoa. Abibifoɔ yɛwɔ kwan a yɛde kyerɛ sɛ yɛde tete yɛn mma. Ebi deɛ yɛbɛ promote culture no, na me nso mayɛ, matake part, mate aseɛ yie. Na adwuma na meyɛ no, adwuma no ara na meyɛ no, tourism. Culture ne nyinaa de sika, ɛde ntu, ɛde fa yɛ. Ɛba yɛ, mehu me nuanom bebree wɔ ha. Ɛkyia yɛ, ɛdɔ. Ɛyɛ ma nkabom ɛde nkyerɛ ɔman. Nti, me deɛ, ɛyɛ afihyia pa na mede ma obiara. Dɛn na wowɔ de ka kyerɛ Ghanafoɔ ne especially yɛn nuanom Nkranfoɔ? Ayo, Ghanafoɔ deɛ, yɛde nkyia ma mo nyinaa, na mmom yɛbɛsrɛ sɛ, wɔn a wɔte ase na wɔbisa na yɛnkyerɛkyerɛ mu. Na sɛdeɛ social media no, ɛba a obi nte ase a, na ɔde ba baabi foforɔ. Obiara ne deɛ ofiri baeɛ, obiara ne ne nteaseɛ, obiara ne ne culture, obiara ne ne tradition, obiara ne ne nana ne baa no. Sɛ wotu twene a, na wayera wɔ wiase, wokɔfa buroni deɛ, na wode social media no yɛ adwuma, na wayera de. Sɛ wote aseɛ na mmom wode social media no kyerɛkyerɛ mu, na akyirima no te aseɛ, na social media yɛ adwuma boa yɛn. Enti akyirima no, montie na ne nyinaa no, monhyɛ dede, na monhyɛ mu, monhyɛ mu nsuo. Na yɛn nso yɛhu sɛ yɛwɔ ade pa. Ɛma mpuntuo, ɛma koyɛ, ɛma nuadɔ, ɛna ɛsan de sika ba. Ɛsɛ sɛ mehu sɛ nkurɔfoɔ bi toilet bi, wɔtwitwa foto. Wɔde kɔ no kurom, wɔde nso sɔre na biribi ayɛ. Wɔde kɔ a wɔde si ata. Asɛ amammerɛ ne amanneɛ, ɛyɛ a na ebinom si sɛ yɛ abosonsom. Yɛbɛ yi, sɛ Kristofoɔ ne Ɛyɛ w'akoma gyidie ɛne woyɛ nipa papa. Asɔre ɛne kɔ bi, ɛbɛgye ne sika, ɛbɛtɔ ne sika. Nso ba ɛyɛ tradition, ɛbɛhyɛ paa. Ɛbɛ nifa yi fa. Na ɛbi tumi nto ntumi sɛ ɛno ti no, Ɛda. Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma mi ba. Ŋkɛɛ awo la awo bo she, wo bo, wo bo she.